lavalava daliyo ni ku kumi no a yi khale ni ku lavalava daliyo ni ku kumi no ni n'wi kume hala bush ni kume hala dali ah ni n'wi kume hala bush ni kume hala dali. Ni peleriwini sweswi ne ene n'we mi ala na n'wansati loyi ni tlela laha hi nkanu sweswiwa ma ni twa ni ri ni tlela laha tiyindlu leti tele laha ni tlela laha vete nsati wa mina i laha no mi lerisa sweswiwa ni karhele dzana ra van'wana loko ni ya le va ri hi hala loko ni ya hala va ri hala ni endlisa ku yini yes yes khale mi swi endletela vanhu va mi tshika laha mi fike makumu laha laha na ha suki laha a na ha tlheli a na ha la ku byeriwa ku i hala or i hala nsati wa mina vete i laha ni helela kwala a na ha mayindi mina loko ku ri na n'wanuna hala ndzeni ni ta dlayana mina yena ni xi lava va dlaya mina. Mara nkingha ya yena i nga ri i chava vavasati mina ndhawu lexi ta yi karhele hi yexe ni karhele vanhu lavakulu xihlangi lexi xa mina xo hi nga fambisana kahle njhe mi ni nge he swi koti hayi a khona. Chika maseve mara i ri ni tshamile kwala i khale me ni karhele phela phela leyi endlaka ku mali leyi bidla ku yona ya yena mafika mara sukele na mpahla phela Hey, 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 kasi i nghozi n'we mina ku why min ni ri why min hleva why min hleva why mi ku mina ni nga koni ku ni ku hlomeni eh hayi hayi ha swona ha swona mi swi twa ku sweswo hey ni swi twe kahle endzeni na mhaka n'we mi ri me ni hlomini ku va me ni te ni ya ntirhweni mi fika mi hlomini mara I manyile mina n'wina. ni kuma kwini ku hi tsaka mi swi phisa mi yi lava ni ri phisa mi yi lavi n'wana ni ri mara mina ni Hayi, vona leave me in kwini peace man hayi khona man Ah, ah, mina na mi tshame kahle n'we mi busy ma destroy ma loko hi tsaka ma Se mara vilela nuna n'wina ni i lo ni vutisa ni hi lero ma nghena i lo minhongani ni vutisa i minhongani lo ni vutisa a swi boha kwini a swi boha a kwini ni vulanga a swi a ni boha mara a ni kwini vulanga straight ni ngo byela ku ri ni n'wi vonele nyana hayi hayi na mufana luya la mavunwa muna mawa hi mavunwa mara a ni vonangi a ni vonangi a kwini a swi lavanga a swi boha kwini a ni zangi ni nga ku ri marhandzana mina ni twe ni mi voni mi kha mi longoloka yeyi i vulavula kahle munhu a nga zanga a jika i te n'wina mi ri mina ni hlomini leyi A ni ala ku vona ni lele mani ku la hlomeni ndlele mani ndlele mani mina ku la ku hlomeni hayi loko na Ni loko ri famba ndlele mani? loko famba mi endla Ndlele sweswo mani? mi hleketa ku hi voni kahle Hayi, mina jealous a swi Jealous boha ya kwini yini? a swi boha jealous kwini ya yini ni ta A swi jealous boha ya yini ni ta jealous ya yini mara a na tirha le na hola se ma vilela a mi swi tivi na ku mina na me hi tiphina hi dya kahle hi tiphina hi tlhela hi rhasa kahle mara ni vula ku mara mina loko vanhu va rhandzana ma onhisela hi ro ma destroy why mi fanele mi famba mi byela loko ku ri marhandzana hayi why mi fanele mi a famba mi ni byela joli no tirha se mina jelezi n'we hayi se a mi ku na hemba. jealous ya nchumu ku na Mavula, jealous ya nchumu. ya ta mi dlaya Mi tirha yini? mavula. Vona ni swilo leswi mi nga swi ya ta mi vonaka onhi lexo saseka lexo Hinkwaswo. lexi Langutisa. i gucci leyo a mi ti Yeyi, gucci langutisa misisi i leyiwani. gucci Wa yi tiva frontal? ma yi ta price Frontal, wa yi Price. tiva. Mina no famba. Aha, ni langelo. Aha. Hallo. Wa nga ri n'wansati loyi wa foni phela ni ta khomiwa ndhawu leyi mani ni n'wi twa mani ni n'wi twa ku nga ri Le ku teni. Hey! Kasi ku endleka yini mhani kahle kahle nga ri ku na maqhinga ndhawu Ni leyiwa fonela hi va ka interview. ti-interview ta yini Ti-interview ta ntirho. he mhani Ni ya ku tirheni me. he mhani loko no twa swin'wana mindzuku A mi nge twi ni twa nchumu ni ya ku munhu tirheni. ni twa vanhu lava kumbe ni laniwa ni ku dlayele mhani i le ku ni tweni ku ni rini he mhani i nga ni kombi xikosi Ni ri la hi le ka Mahori. Hi le ka Mahori me ni byeriwe ku laniwa hi laha ku nga na nsati wa mehe nsati wa mehe a nga hloma A hi koho kona hi le ka i Mahori wa Mbekezani ncini la. na La a hi le ka I Mahori wa Mbekezani ku la. na Mahori laniwa La hi le ka Mahori la. He mhani va ri Mbekezani i la na nsati wa mehe Mamayela i la wa swi twa we sweswi i le ku jikeni hi tikhona i hlamula tifoni loko no tiva ku mindzuku loko a ka interview va ku maphorisa njhani njhani na vanhu laha ni ku dlele wena i ta ni tiva kahle ene a na ha lava ku twa i hlamula foni. Ya Mbekezani i hi dlele. I dlele swo famba a lava makhukhuri a ta na wona laha sweswi mehe sweswi ni khome khakhathi ye laha nga koho a ni swi tivi ku na hi le ndhawu ya njhani. Hayi khona hayi khona leswi ni nge swi khodeleli leswi ni nge swi koti ni nge swi koti mina ku ta ni ta ni ta tshama na n'wanuna laha loyi hi le ka Mahori a hi le ka Mbekezani laniwa. Swe swa ku ni nge he tinwayi laha ndzeni ka muti hawa hayi khona mundzuku ni ta se ni byela tsatsawani ku hayi khomele ka ni ngheneriwini kumbexana a ta ni pfuna hi swin'wani hawa kumbe i mahlampfa sweswiwa hi ku mahlampfa ya le ku caciweni. Rovela kae ke yini bjaje na ke yini ntshwa wona kha ni noma kae na Lava yini o ra yini ka rina ke disela taba tše di botse ditaba tsa yini hikuva ka interview a ni va foyineri ni tona va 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 ta ni foyinela tshwana ri founela ri thanda u ḓa interview u ḓo vha khori vhathu a vha vhidzwa na founi ndi ya dzava ya ri rata mane rata Munhu khala rindzerini ni tsandzeka no vona deal or no deal mhaka foni leyi yi ri vanhu va ku va ti-interview munhu a va yimerini a va pfa va foyina leyi khale heyi hayi mara ni swi tivi ku leyi ni yi bini no yimela call sweswi vanhu va ka va foyini heyi dile yago wa ntwisisa ka ri wena ku wena ku chuhana wona selo vo dule vhaswa vhanzhi vha khaba zwithu zwinzhi ka hona zwa u vhavha mani ya za ra phile ya hona maphilelo mara i u dule nkhuḓa bile ya ga vha ka rawa musali a ri mu founeleni ka re ba o swipile be ba o swipile batho ba le ba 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 dumele bua eh ba o swipile ka rawa musali we hawa a phile mara a ri mu feni u chuha yini bya kha problem ya u hayi a ku na nchumu u vudze ni kahle rukana ke mama o ri wena ke motsebane yo gane wena ba o diile eng wena botsebotse hayi a ku na nchumu ndhawu fela a re a re letse ya nke o ra gore a be ke South Africa ke South Africa wa ntwisisa gore ke ra ke ra gore ke South Africa mo wa ntwisisa gore ke ra bea na ee ni le ku mi tweni ndhawu u ḓo lia zwi zwone ta ri tshwanela a wu na swo ta tshwanela mbula swa mali Ke ra codering, ke a na codering. codering na le ka hina hi nwa mati ndhawu eziko a re ke tsamaye ko sia o nyaka mushumo mose u lava mina n'wi nyika mali ni ta yi kuma kwini ku ni lava ntirho ni ta kota ku kuma mali a papa ni ya vona na zimbyalele nga ku hala kaya Sanibona ekhaya. Ahe, na ku tene. Mani, masa swi vona. Masa swi vona. Masa swi vona. Insiya na vana Masa swi vona. Hayi, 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 masa swi vona a wu ndzi swona. A wu ndzi swona. Loko fufa hi swifufa swifufiwa loko famba hi swikepe Re dzhia musola ke re re dzhia musola re ka se dzhie mhani mahuri u nyaka re dzhie mhani mahuri bjai o disija codring na o disija o bereka codring mo South Africa mos hayi man ndabe eyi dumeli likhango ndiela zwithu zwa zweo he man Insiya na vana loyi. Ni ta va kota mi vana va yena. Uyamuzwa umama uyakhala sisi. Va ni va siya na vana mara ka mhana na mi lo ni rhuma na Na ku rhume kwihi? Ku ni ta ni ta kamba vana va tati. Loko mi va kambi na wa. Me ku ze ni nga vuya kwani va kumanga ni yimele va vuya va ta ku vuya na va. I vhe i duka wena. A ni dukangi ni yimele ku swekela vana va ni wena. yimele vana ka mhani. Vuya i ta sweka vana i swekela vana va wena. Mhani ya ni helo mina. I lo lwa ku sweka. A ni lo lwa ku sweka mi ta ni tela vana sweswi mi nga vula swo ka mhani. Ni ta macaca magwewu hi laha kaya ka Mhani helo. Ni ta macaca. So sisi uyamuzwa umama uyakhala. Ni siya no siya n'wana wa mama me ka mhani. N'wana ka grade 3 i n'wana ka mhani. A nga dyi, a nga na nomo. N'wana ka grade 3 a nga koti ku sweka vuswa ka mina n'wi dyondzisini ku sweka mina. Loko ri a nga sweki vona n'wi. Dlala sasa. Dlala sasa. Vana va kahle, ni vana va kahle.